Abo da nini hamjangma. Abo da nini kubuni kothoma. Amtui khaitya nung ano bwkha swbai kana. Nono ang puilani simi nung amtui hinui saimankhai angbo nini gana phaigala khamu. Nung bwkha rima bagui sang bwkha ma rwkha. Wngya khai ani bwkha tabuk bo holong pathor kahai keno kwrak wngwi tongkhamu.